Mi nombre es Santi. Hoy día les voy a enseñar los animales, no en inglés, pero en chino. ¿Ok? Vamos a comenzar. Pero en chino es go, go, go. Gato. Gato en chino es mau, mau. Es como miau, como gato hace en español, ¿verdad? Gallina. Gallina en chino es chi, chi, chi. León. León en chino es shi zi, shi zi, shi zi. Conejo. Conejo en chino es tu zi, tu zi, tu zi. Rana. Rana en chino es chihuahua, chihuahua. Bueno amigos, ya acabamos el video. Suscríbanse, dejen un like y dejen comentarios. Y si les gustó el video, adiós.